Šta kad ti neko ukrade? Šta kad ti neko ukrade dušu iz grudi, sjaj iz oka, osmijeh sa lica, ali ne za kratko, već zauvijek, za sva vremena. Pa uzalud tražiš lijek, a lijeka nema. Šta kad ti neko ukrade misli i vrijeme, ali sve misli i svo vrijeme svijeta, kada zbriše želje i nade poput vjetra? Šta ti ostane osim tuge i boli i suza kao u djeteta? Šta kad ti neko zabrani da pišeš pjesme, da dišeš, maštaš, živiš i voliš? Kad ti zarije nož u srce, kada zadnja nada pada, kada krvariš, umireš od tuge, patiš, kada mnogo boli, kada u grudima praznina vlada, šta tada? Ništa. Sve je to samo nesrećna ljubav, naš lični izbor satkan od sjete i tuge, dok srce gori. I zato ćutim, trpim, patim, umirem i volim.